Hayi bo. Ungubani ke wena? Hayi Tapeni B ngathi awundazi ngomfethu. Hayi andibani nentwana enjengawe uyayazi ngawe mosilonje. Hayi baby ngubani lo? Ufuna ntoni? Hayi kusithanda sami ngiyeke impatha nje yalapha le. Hayi kathethe phambi kwethu. Leya ngoku bendikuxelela ngento ezinje. Hayi bo, kawume Tapeni B. Ithini into yakho wena? Chaza uthini? Izolo uhamba nomnye Hayi simonakalo. Ana baby, ithethe uthi makayekweni wena. Simnaka siyamshiya lo. Yini yamfuna? Uba izolo. Hayi wena kusewena mpatha. Namhlanje Thethe futhi ungamboyi. Ngifuna ukwazi ba wenza ngani. Cebo inyani lento ithetha lo mntu? Hayi ndikuxela uba uyajiyeka. Cebo uthetha inyani kaloku ucaca ngekho ndedwa kuwe. Suthula Cebo ndithetha nawe. Coming from a no side, lava bana manga we both know. Body me now I know the combo. Mfuno hamba now when I can show. Mfuno bone how I did again though. Lava bana manga we both know. Body me now I know the combo. Mfuno hamba now when I can show. Mfuno bone how I did again though. Ngo general ndonela izinto ngoku. Ntoni kanti yakho nami? Ngifika nami ngifuna ukuba wenze isitayina sakho. Kanjani umathuje wena? Bengifuna ukwazi lento wenza ngayo, hayi ba bengifuna ukumoshela. Usho mfethu ukwazi lento enza ngayo. Ngifuna ukwazi lento wenza ngayo mfethu. Akuhlelo ndo nami sokufaka ezidweni. Hayi noma ngahamba nje wenza ube ngibambe enye manje ngidlayo. Kodwa kona ndonile kodwa ngizokunika wena ntwana nami. Yeza lento. Yabo. Awuni. Yabo boy yami. Uyanqunqutha uyagafula. Yabo la izihamba khona ntombazana wenze sure uba uthumisela nqupha. Enze mayiqala iseqapha. Hayi yakho ntwana yami. Uthi ngizonqunqutha. Uyagafula bese ngithumisela la azohamba khona. Ya. And leke uyayithambisa. Wenze sure uhleli emlonyeni wakho. Uzibuyisa zohambe kodwa. I need a new life right now. I'm like a plan life right now. I need a cool life right now. Hayi le bar. Iphepho bose ubecinga uzosebenza kanjani? Umnika izambo iphepho ngicinga yesibona. Hayibo mfethu ugcine nombono general yazi ngambona kokusile. Yo boy, andimgqibele kudala ngingaba kudala efikile la ibe khona. Kazi bobhezi ngantoni ke lawo. Hayi bona thetha ngami ukuthi ngifuni. Hayi besebenzisa umlomo, khase usebenzisa ngegama lakho. Ngiyamazi umsidalo wayiplayer kakhulu Cebo. To plan B, andiyamazi futhi ngintwana yana. Utheni uCebo ufile? Hayi bo mfethu abacinga into embi kangaka mafethu bengingekho la. Qala lo mjida mfethu ngidibene naye ekuseni. Umjida uhamba nenyithi phezulu kwenye behamba nezo. Ndiyafika phande yabuza babo kanti wenza kanjani. Nako xabana naye. Ngoku bafethu ndathetha naye umjida. Wanikeza ihlazo. Kuba ngasebenzisa iswimba mfethu. Sebenzisa iswimba. Baqhiba abantwana. Awuveze. Akathi ubhodlele. Nazinto nina nathi futhi utaso ngikhulu. ayithanjiswa le way. Baba izambuku le kunjani kodwa wena? Nazinto nina. Uhamba uzibhanqisa ngabantu abaphandle wena mjida. Okay, imali mfethu yabona. Ubusayibalisa lento yakho before uveze izinkundla zakho yabona ukubonisa zona. Okay. Uthe xa ngabe uyixelela le cherry ngonjanja ngoyibibhana Cebo kanje uxelela uba uyiplayer kanje. Ke ngokuntombazane iye yathatha amanyathelo athini ngokuyo yonke lento. Ndikulibele kabe le wena uba uyayithanda imikhosi. Ye wamqhoba ngenjani bana? Lo wathi wamthiya kanjani? Ngokwena general. Xa ucinga khona umuntu ongathi ummotshile abe afuna ukunceda wena afuna ukukunceda futhi. Uyabona istory sakho basihlangana kahle kahle. Ndikulibele kafethu bani nomona kabi. Akho ngithanga ngibona ndijabule. Uzicacele nje. Okay, mani wo. Manda. Isathetha ngalento uba lo mjida phela unempambosi zakhe ezifanayo lithi
nangu lo mntana phethe la elalini afikayo phethe lonsimpuka kakhulu uthi umikho nangu Yo, qhamu amasibone and nguye boy. Umsebenzise le nto yakho. Hayi bafethu ngizonikhombisa bafethu. Fast bra, fast. Asibone. Senze ufuna uveni nibonise ngoku bafethu nabo. Sikamnandi ukuthi nerayo. Ngiyaqala ukubona phela lini. Hayi molweni bhuti, igama lami ngingekho ndiyafika apha endaweni. Ndinganceda ngantoni nto? Into wanginceda ngaso Hayi yima bhuti anikiswa ngenamba yami. Kona uzoyenza ntoni inamba yami? WhatsApp ngizokufonela. Iyiphi yakho inamba? Ikhona yami inamba qha bendifuna eyakho uba ngwazi ba. Wayintoni unyaluka bhuti unayo inamba yakho ufune yami ngoku? Kaloku andikwazi ukufonela ngale yami. Abantu kuthini sunyaluka ufuna inamba zabanye abantu? Ngifuna ubona how I let it get down. Yasebenza ne. Basebenza.